Wneud dybl na, wneud cyfelyr efo fi, a wedyn cael gwneud rhyw bysyn ar gamera. O, dwi'n iawn, I roi fyw ar trech. O, wel ei, iawn. A falle golwg, so ti'n mynd sôn am dechnoleg. Ddolwn ni heb o'r beth amdani lle. Ti'n gweithygu'r dechnoleg Cymraeg? O, na diolch. Ti eisiau fi wneud ti gyntaf, ie? Dwi'n gwybod, na, dos ti gyntaf. Ie, fysa'n haws. Ie, dos ti. Ie, na i toli ti fel fy hun, ond no, llongarchiadau mawr i ti. Felly, sut deimlad yw bod ti wedi dod yn drydydd yn nawr yn gyntaf? Mae'n deimlad braf iawn yndi, fel mae'n ei rhywbeth i gwir. Dwi'n gwadu bod o, na, mae'n braf iawn cael neud yndi. A wedyn, pwy bydde ti'n gweud yw'r dylanwad yna ti o ran y byd y theatr? O, Llyr Titus-Enillydd yn sicr. Ie? Sicr, ie. Pam fe, felly? Achos na fod i'r dramodwr gorau sgynnon ni ar hyn o bryd dwi'n ama. Mae o'n chwip o sgwennwr da. So'n gallu bod hanner cystal os o'n i'n hapus iawn. Mae o'n ddylanwad anfarth yna i ddweud gwir. A'n siŵr bod hynny'n berffaith amlwg wrth arallan i ddweud gwir chi. Sut fath o dylanwad, fel ti'n gweud? Wel, dwi wedi darllen rhan fwyaf ar y mae o lle a wedi gweld nhw'n cael eu perfformio. Wedyn, mae'n nath o ddangos nad oes i'r rhaid i bob drama yng Nghymru fod yn dramau'r tebos, o'ch chi, mae pob yn eistedd o gwmpas bwrdd a fath digri'n digwydd a dwi'n ddobl yn tondros ar y bethau felly. Sy'n rhaid i bob drama fod yn felly, dyn o hynny'n hwb dwi'n ama. Na iawn. Mae waith yw yn cael ei gynnyrchu'n ddisamol, a mae fe'n un o'r pryn dramodwyr stani falle. Wyt ti'n teimlo bod angen mwy o diron arna? Yn sicr, oes, mae eisiau mwy, a mwy o bethau newydd fydde, mae ddyn yr un hen bethau dwi'n yma. Nid cymaint wwan illa, ond na, mae eisiau troi yn bach ar y dŵr dwi'n yma. Oes. Wedyn, o ti'n sôn gyda am falle cael gobaith o berfformio'r gwaith? Ia, tad, ia. Oes na fwriad nhw ti'n gobeithio? Swn i'n licio, sa'n braf, bysa, swn i'n licio, sa'n hynny'n gallu digwydd, dwi'n i'n os oes rwy'n fodlon i chlyfannu hi. Ond sa'n braf iawn, bysa. A ba oed ti'n meddwl bydde ti'n anelu'r ddrama? Ydy'n wers i'r ieuenctid, i'r toi fa? Dwi'n ma'n pregethu ni o gwbl dwi'n mynd yma. Mae'r peth technoleg a fwy awgrym ag ydi o wers, dydy'r sefyllfa ddim mor bwysig ar cymeriadau. Na, dydy'n mynd i blant, sicr, dwi'n mynd yma. Ys ydyn nhw, maen nhw wedi dechrau'n dod o'na. Ond dydy'n mynd foeswers i neb, dwi'n meddwl, na. Ond mae'n gyfoes iawn. Mae'n gyfoes iawn yndi, ac yn dywyll hefyd, yndi, ar adegau. A faint o'r newidiadau technolegol am byd gyfoes ni trwy byd y we, ti'n ymdrin â hi? Wel, maen nhw'n siarad ar y we ddechrau, ond mae'r llwyfan ei hun, mae yna sgriniau ar y llwyfan, mae yna weirs o felly i fod lle ar draws o felly dwi'n defnyddio. Mae'r cymeriadau'n ffilmio i gilydd o felly mae hynny'n beth newydd dwi'n yma. Ydyn mae yna ficrofons byw ar y bethau felly yn hi. Ydyn yna rhyw boetio rhyw arbrofi o'n i a felly, ia. Oes na rhyw beth nath ysbardino dyn union i sgwennu hon am y math yma beth? Wyt ti'n cael rhyw brofiadau ar y we dy hun? Wel, na, dwi ar Facebook, lle dos am byd sinister hyd y gwydd ar y we hyd y gwni. Ond mae o syniad i bod gen i stalwm oedden ni wedi bod yn gwneud yn coleg dy gwir gwaith dyfeisiog o wedi bod diffyg cyfathrebu o hwnnw hwnnw beth neu fo technoleg. A dyn oedd y syniad gen i esblynyddol lle ydyn mi oedd ddechrau rhyw dyfu a magu rhyw 2 wsos cyn gyrru'r gwaith i fewn. Ydyn oedd hi'n funud dwytha fi'n neud o lle, ond mae'r technoleg ma'n i lle dwi'n am na so'n byd tebyg o ran hynny di gael ei wneud, dyn o'n eisiau gwneud beth gwahanol hefyd. Fel dis i mae eisiau mwy o bethau gwahanol dos. Faint o broblem ti'n meddwl yw'r ffaith bod ni falle yn troi'n fwy anghymdeithasol wrth fynd yn fwy gymdeithasol ar y we? Ie, mae o'n newid, dwi'n mynd o'n broblem eto, fedrwch chi'n dweud ysdi fath o'n broblem, so mae wedi digwydd i raddau. Dwi'n mynd annog neb i beidio gwneud na bydd felly nid dyna ydi hi, a dwi'n mynd decnophob o gwbl. Ond na, os i'm eisiau cymryd yn byd heb i ddadansoddi fo, mae eisiau dadansoddi bob dim dwi'n ama, dyna dwi'n neud yn hon. Fwy na beirniadu'n byd. Ie, mae'r peth yn dal i fynd ymlaen. Yndi. Dal rhyw ddrych iddo fo, dwi'n fel pob yn gallu gweld oia, dyna dwi'n neud yn sach o jyst yn dderbyn o lle. Os ti gyfeirio at bod yr un llynedd falle'n gyfeirio at pinter neu deirnged felly, beth amdano fe fel Oedd o'n ddalan o dan hefyd lle'r seibia, mae'n gen i pyn o seibia ni. Mae'n anochel os da chi'n darllen gwaith rhywun bod o'n wedi ddylanwadu na chi dydy. Mae pob yn cael ei ddylanwadu gen rhywun arall, dyna di o fwyna mod i'n disgybl iddyn nhw. A mae'r wobr wedi dod gan deulu cof am Wil Sam, di ddramau'n eitha pwysig. Ydyn tad, o ran yr iaith lafar dwi'n ama, mae eisiau mwy o
dyna sydd dwi'n sgwennu beth bynnag, ond mae iaith o'n goeth iawn, wedyn mae'n dyn efo hynny'n braf darllen o digwyr. Da iawn. Ond fe, nawr jyst newn ni newid i rhywbeth bach i hwn, ond beth wyt ti, sut mae Lenny falle'n cymharu â llynedd y brofiad o ennill y goron i ennill y fedel ddrama? Swn i'n dweud, mae'n brafiach ennill yn y milltir sgwar wrth reswm, ges i well feirniadaeth flwyddyn dwytha dwi'n yma, ond mae'n dim beirniadaeth wael ges i ni chwaith, ond gen i fwy o waith gweithio rhwng, dwi'n meddwl, o'n i'n hapusach efo llall. Mae yna waith tocio felly bob hyn a hyn, mi fydd hynny'n beth i mi wneud pen wsos mae llall, dwi'n gwneud weld. A wedyn, ti'n gweud bod hi'n braf ennill ar dy stepen drws. Ydy hon yn ardal gyfoethog o ran rhoi cyfleoedd dramatig a sgwennu? Ia, mwyn i, oedd yn yr ysgol, ysgol gynradd a ysgol uwchradd, oedden ni'n neud rhyw nosweithiau llawen ar y bethau felly, dwi wedi bod yn lwcus iawn dwi'n yma, o gael bod yno. A ti'n gweud bod ti'n offi actio? Yndw tad, yndw yn achlysurol, yndw. Ti dal i wneud i bwy wedyn? Dwi'n di gwneud ers dipyn ond dwi'n yn aelod o glwb ffermwyr ifanc Portyn Llaen i mi fyddai. Wedyn mae siwr na fanno fyddai nesaf ar y llwyfan, ond dwi'n mwynhau gwneud yna'n beth braf cael actio yn wirio neu beth hwnna. A faint o help mae hynny wedi bod wrth sgwennu drama? Yn sicr mae'n rhoi persbectif i chi dydy chi, mae o'n beth braf, dwi'n gwybod sut mae rwy'n ar y llwyfan, dwi'n gwybod sut ledi llwyfan hefyd i raddau, wedyn mae o'n cyfoethogi gwybodaeth rwy'n yn sicr ers rwy'n yma. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i ti Llyr.